Iti Masakbayan. Naimbag nga oras yu amin papagayam. Isagot mi kada kayo ti umuna a serye, ti istorya tayo itaalawas a napauluan. Karsel, dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Agbayad iti nangina dagiti nagaramid kan ka iti gastoy tatang. Anya ka diday ta sasawom anak ko. Basol dagiti agbambantay di pagbaludan da ito'y nanang. No kumadida binaybayan ni tatang. San kumagastoy tinapagteng na? Anak, naatake ti amam iji pagbaludan. Iso anak tay, katawan ko mati papabasulam. Ken basol damanan. Gapo tayong balod da ni tatang. Anak, Awan basol ni tatang nanang. Iso lang tinsuro dadadawalo ti panagtakaw iti. Rumbang ka di day ngay naramid da, nanang. ala, huston anak ko. Di mon panunutan ti napalabas. Aklo nang nga awanan ti ama. Kat mga barwanan ta. Nanang. Anak, ti masakbayan ko mati panunutan ma. Kasta mo ti agdama. Saan at napalabas? Basta nanang. Agbayad iti nangina tinakabasol kay ni tatang. Tatang, apay di ka matatao dito'y balay? Pasensya ka, anak ko. Makumikumagtumot ngamin iti trabaho. Tatang, Sana bali tatunggal awan trabaho. Agaw awid akmat tapno umay kayo iliwan. uwan tatang. Kahit agsingsingpat ka, anak ko. Di ka agsubsubag. Uwan tatang. Ken di mo pagungungtan ni nanang mo. Nuda kayo laang ti agbati dito'y balay. Uwan tatang. Nasayaan no kasta, anak ko. Denggem amin apam magbagakan ka. Tati ubeng nga amo na adumngag kadagiti pamagbaga. Kat maadaan iti naranyag ang masakbayan. Uwan tatang. Laglagi pagto amin dagita pa magbagayo kanya. Nanang, adda ako na naggapoy di pagadalan. Ni, apay asan na sumungbat. Rimwar nga ta? Ha? Nanang! Nanang! Anya tinapasama ka na kayo! Nanang! Ha? Nalamiis ti bagina! Nanang! Nanang! Una yun, nanang. Abay, pinanawan na. Kita kayo lang tigad kaduwang agbibiyag. Saan ka di ingat na sakit ti inam iti puso, baro? Uwan, nanang. Amangan no naatake iti puso, idinadanon mo anak adasay. Apay, akastoy, nanang. Apay. Rafael Baro, Awandan ngagpadpada. Awanan datatang kananang ko. patib karem tinakam mo, Baro. Saan mo bali tadaak dito'y? Saan ka baybayan? Agyaman ak, nanay. Tatang, may ibusan dagiti tarakan tayo a manok. Pato kas kadakal din. Ay, wan nga raw anak ko. Apay ngamin nga itultulok yu tatang. Narigat, anak ko. Awan tigaway tayo kadakwada. Aganos tayo, anak ko. Tinapatag, kat saan da tayo asaksaktan. Ngam lugi tayo mo tatang. Kan dakkel a perwisyo tit ito da kada tayo. Agasan nyo, isuda ka na yun ti mayranranod kadagiti tarakan kan mula tayo.
Kasanon no dumtang to ti aldaw. Ultimo balay kan sanikwa tayo kat almanandan. Saan mat siguro ang mapasamak dayta, anak? Sapay la ko mga rod tatang. Sapay ko ma. Rafael Baro, anya ti planom itibiyag mo. Ag-eskwela ka kumamot. Diyak amo, nana. Saan ko ama ipamaysa ti panunot ko? Anya, O, nana. Ngam saan na bale? Panunutak ana imbag. No anyang agpaiso ti kayat ko ama pasamak itibiyag ko. sipod na ulila ka. Siya kung tinagbalin nga ama kan inam, Rafael. Kat kayat ko kumaan na saya at matipagbanakam, Baro. Nana, Kan nagkariak iti inam, at ikabaybayan. Iso apang nga asim ko matag singsingpet ka. Kat pasaya atam tibiyag mo. wa nana. Katagyaman ak itipan ng ipatagyo kanyak. Wan, Barok. Patpat gan kaunay. Iso apang nga asim ko ma. Tadi mo tagidaksen no sang kaulit ko ti ibagbagakan ka. Maawatak, nana. Darasam ti aglabaruena. Ang mga nood naman ang dagiti grupo ti lalaki kat maabutan data dito eh. Ay, awan nga rod, luningning. Mabutbutan nga. Uwan nga rod. Kaslawan mo tan waya-waya tayo gapo iti mapaspasama. Wan nga rod. Kasanungatan, no kastoy aginggat inggana. Kasanon tibiyag tayo. Tsaka mo, Rowena. Diyak maawatan no apay akastoy mo tan dito ili tayo. Nagadudag iti grupo ti rebelde. Kat no maawanan da iti kanan. Dagiti tarakan kan mula tayo ti pagdiskitaran da. Kat da tayo ti nakakaangsi. Uwan nga rod. Saan lanam na minsan nga inala dadagiti mula kan tarakan mi. Awan na balinan ni tatang. No di, intulok na latan ang alaon dagiti grupo ti lalaki. Kasjay nga taa ka na yun, eh? Diyak amo, Rowena. Ngamsapay ko ma. Tagpatinggamot tanda ito'y ang mapaspasama. Tatang, mabutbuto nga kung iti mapaspasamak dito'y lugar tayo. Di ka madanagan, anak ko. Saan tayo amaan ano? Kasano no kastoy akanayon? Kat dumtang to ti aldaw, ang makasalaw tayo kadagiti dakes at tao. Kas itinakunak. Saan tayo amaan ano? No saan tayo idaalablabanan? No adda ti mabalin tayo nga ited kadakwada. Ipaay tayo latan. Ay. Wen, anak ko. Anos laeng. Agpatinggan to matlaeng ti amen. Sapay ko matatang. Tadyak kayat adumtang to ti aldaw. Ama pukaw tayo ti amin, gapulaeng kadakwada. Ay, talaga nga adun ti perwisyo. Nga ititad dagiti tulisan dito'y ili tayaw. Kabsat istong. Ay, wen nga raw, kabsat punsaw. Ngam no lumaban tayo. Amang ano di tayo ida kabailan. Talaga nga awan gaway tayo. Gaputaman mano tayo laeng nga agindag dito'y. Wen nga raw, kaasino bilang dagiti mairaman. Nang runa dagiti nataengan. Ubing, kan dagiti babay amadangran. No bilang taaglalaban tayo. Ay, awan nga rod kabsat. Isu anasay-saya at siguro. No agulimak tayo latan. Tapno saan na tayo nga ananwan. Way na kabsat punsaw. Ang kasanon, no kastoya ka na yun. Saan mat siguro, kabsat? Mang panunot tayo itiwagas. Tapno mapasardeng tayo ti saan anasaya at amapaspasamak ditaw. Ngamrumbeng asaan tayo nga agdardara sudaws. Tapno saan tayo amaisagmak. Ay kat, wen kabsat. Luningning, awan ka di planom a pumanaw diti lugar tayo? No daduma, kayat ko ti pumanaw. Tapno mapanawak ti gulo dito'y. Kasladyak mo't laang kabaulan.
Apay, Diyak kaya tapanawan dananang kan tatang. Tano pumanawak, awan ton kadkadwada. buwan matkit di Diyak tumatla makaid na no panawak ida. Ngamin, isudan tumatlaang ti kanayon ko apang panunutan. Narigat nga agpaiso. Isungagan anos talatan. Kapilitan. Barang magunod tayo matlaang at tilinak kan kapya kalkalikaguman tayo. Wan nga rodlo ningning. Sapay ko ma. Apay, Rafael Barok. Kasla na uneg ti pampanunutom. At dala ang pampanunutak, nana. Anya dayta. Ibagam barang matulungan ka. Ibagak to? Apaman ang makapagdesisyon akon. Ha? Wan, nana. Ngam sigurado ka kadi apagsayaatan dayta, Barok. Wan, nana. Ala, panunutom anaimbag. Kat ibagam to kanyak no anyaman dayta planong. Wan, nana. Anya, di mawat manan itibagas dagitawan serserbina at tao tatang. Shh! Di mo pigsaan unay, anak ko. Ang mga numangagda ka kat madaksan ka. Kasano? Makapaumamot tanday tang aramid da. Awan ti mabalin tayaw, anak ko. Anyangay, kat dito'y matlugar tayaw tinalakada adanunan. Anya ta nagpatulong tayo ngaminan kadagiti pan nakabagiti lintag. Nabayagan a pinanunot ko dayta. Ngam narigat ko nakmanan, anak ko. Saan akas karina? Tatang, Agan anad kakit de, anak ko. Di ka unay agpailuyos iti guram kadakwada. Amangan kidimat, nuday tati pakaisag makam. Adugayam manan tinapukaw at arakan tayaw, idi na minsan alawas kabsat punsaw. Uwan kabsat, kat may saak dita. Inaladaman ang dagiti dadakal at arakan ko apato. Ay, unay matdagitan. Dagiti karuba, kalding kanaw. Kan mula da, anat natang ti inalada. Ay, uwan nga raw da. Inranada, idi kapigpigsaan ti bagyo. Dinundawayan da, ti kaawan dagiti akin mula ije talon da. Ay, kaasi tayo pa'y kabsat. Ang mawan mo't mabalin tayo. Ay, uwan nga raw kabsat. Ngam narigat mat no makirangat tayo kadakwada. Taada na pasamak edi arangat. Ngam dagiti umili laang ti kaasay. Gaput awan gaway da. Nay, apa yun, Rafael? Sa dino ti papanam, Barok. Ingkargamot amin ng abadom itibag. Nakapagdesisyon akon, nana. Mapanak makigasang-gasat iti sabali a lugar. Sigurado ka kadi iti dayta desisyon mo, Barok. Wan, nana. Ala, palubusan ka. Ngam pang-asim tadi mo liplipatan dagiti bilin ko kan ka. Wan, nana. Kan agan anad ka ijay papanam, Rafael Barok. Tapno di ka maisagmak. Adda siguro dagiti sapsapulak dito'y takabakiran mo tinadanon ko. Sapay lakuma. Ta sa anak amapaay. Kat mabiru kang idan. Masarakan nga ta ni Rafael dagiti sapsapulan na. Papagayam, di uliwayan adenggan ti tuloy ti serye tayo itaalawas anapauluan. Karsel, dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Ernaline Liwan. Kan itimat direksyon ni Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito nga estasyon. Agyaman kami iti ingkay panang tarabay.
Ti Masakbayan. Tinapalabas, pimusay ti ama ni Rafael, kat nalaos ti sakit tinakam na. Saan mat ang nagkurang ti inana anang bagbagakan kwa na. Ngampasig apan nagibales tinaimula iti panunot na. Iti sabali abangir, sang kadamag niluningning iti amana, no apay asaan ang matatao iti balayda. Impalawag nga ron ti amana, ama ipapan iti trabaho ti gapuna. Kabayatan na, inkedeng ni Rafael asumangat iti bantay, taadda sa pulan na. Itagagayem, denggan yu tituloy ti serye tayo itaalawas ang napauluan. Karsel! Dito'y drama tayo, Ti Masakbayan! Adda siguro dagiti sapsapulak ditoy. Tanasa makabantay to'y ayan ko. Ay, sapay ko ma. Ta sa anak ama paay, ket mabirukak ida. Ha, adda umasidag kanyak. Sino ka? Apay anay sarong ka dito'y ayan mi. Siyak ni Rafael. Ket agbirbiro kak iti makatulong kanyak. Anya tulong ti sapsapulan. May saak nga anak ti biktima ti mananggundaway a tao. Nabalod ti amak. Ket ingkaro na ijay pagbaludan ti saan namat abasol. Ket binaybayan da ijay pagbaludan. Aging kapimusay. Isu ti isapsapulak iti hustisya. Anya? Patsenda ko ma. Ket sapay la ko matatulungan dak. Sigurado ka? Amangan met, no al-alilawan naklang. Pangaasiyo ko ma. Diyo ko maipaturong kanyak ti paltogyo. Pudno amin nga ibagbagak. Talaga akayat ko ti agibalas para iti amak. Nukas tangarod, sumurot ka kada kami. Ha? Surutan na kami. Di ka agbutang. Ipanaknak mo apod no ti bagbagam. Kan ipakitam at talaga adisidido ka iti kayat mo ang mapasama. Ay, nasakit ti riknak. Makakit kita iti mapaspasamak dito lugar tayaw. Ngamawan mat ti maaramidan tayaw. Wan nga rod kabsat. Mabutag pa yan dagiti kakadwa tayo ama panijay umada. Wan taam kenda nga mga nuad ti masalaw da ijay. Saan damot kit di basta-basta mangdangran no saan tayo idakon kontraan. Di tayo amaw no anyamanan ti sumaro no apang panunutan da. Ay, wan nga rod kabsat. Iso nga agridam tayo lata. Nasaysaya at siguro, no bagaan tayo dagiti kailyan tayo. Tapno ka na yung damot nga agsagana. Huwan kabsat. Nasaysaya at no agtatarip nung tayaw. Tapno pagsasaritaan tayaw, tinaskan nga aramiden tayaw. Kantap no agbibinan tayaw. Wan kabsat. Nakita mong ti klase ti panagbiag dito'y bantay, Rafael. Sigurado ka kadi akayat mo ti makikapeng kada kami? Wen manang. Awan pa nagbabawik. Sigurado ka? Iti day ta akinaubing mo. Kayat mo ti kastoy a klase ti panagbiag? Wen manang. Gapot kayat ko nga ipatungpal ti planok. Adda nadagsen ang makagapo. Iso abinirok ko ti grupo yo. Tapno makikapengak. Ngam saan asinsinan ti biag dito'y Rafael? Ado ti rigat ang malakamam. Amok day tamanang. Naibaga ni kaig me day ta. Sakbay nga ingkuyog nak dito'y hideout yo. Ngam ipasiguradok akabalak ti amin. Gapot kayat ko nga ikan iti hustisya ti amak. Anya? Atidog asalay sayon manang. Ngam no desidido ka amangam mo. Isalaysay ko kan ka. Sige, ading ko. Nakasagana ak adungag iti bagam. Kasladya akong kabalan.
Tumakder ka dita, Rafael. Darupan na ka. Ipakita makabalam. Wen kaigme. Kurang pa'y, Rafael. Nakapsot ti danog mo. Kansan laad danog tinaskan a masursurom. Amin a klase ti self-defense. Wen kaigme. Wanya, kabalam ka di pa'y, wano ituloy tamanan enton malam. Ituloy tayo tun malam kaigme. Nasakit ti bagbagi kayat ko pa'y ti agina na. O sige, agina ka pa'y, Rafael. Tapno adaman ipigsam, inton agin sayo ta enton malam. Nay, inaladam mo't ti aglawlaw ti kalapaw mao kabsat iska. Ay, huwan man, kabsat punsaw. Bareng saan nga umalati o dagiti agaala iti tarakan. Huwag nga agpaiso, kabsat. Ay, nagrigat matan ti kasasaad tayo. Huwan nga rod kabsat. Ngamkas itin akunak. Anusan tayo latan ti kastoy. Tinapatag, di damang dangran. Huwag kabsat. Day tamat laang ti kunak. Iso akunak, nga oray baybayan tayo lataydan. Tawan mo't laang ti gaway tayo kadakwada. No kumataado tayo, mabalin siguro. Kun narigat mo't nagpatulong tayo iti kapulisan, tawan mo't maitudo tayo. Huwag kabsat. Kung nagpatulong tayo mo't ide. Hangam, nabaybayan laang. Day tangarod kat. Iso akas laawanan ti ganas kong agdawdawat iti tulaw. Apa yan, Rafael? Addarik na ang? Nasakit ti bagbagik manang. Sigurado aga po iti panagsanay yun ay ta iti panakirangat ading ko. Wen manang. Napigsang amin ti danog ni kaigme. Nga oray lumakayan. Wan ading ko. Ado ti kabailan ni kaigme nga oray lumakayan. Kan ado ti amuna. Iso asaan ang maalilaw dagiti kalaban. Kasta ka di manang. Wan ading ko. Ngam, naanos ka di ni kaigme. Wan, ngam di na kayat ti makonkontra. Noan niya timbagana, nasken amatumpay. Ha? Wan ading ko. Isungagan anad ka. Wen manang. Ngam na siya klaamay sa. Itatana sa papay. Agpanunot ka no talaga akayat mo ti makigrupo kada kami. Tanarigat ti makarukat dito eh. No talaga anakikapangkan. Agyaman ak iti pamagbagayo manang. Ngam nakapangedeng akon. Kumapeng kada kayo. Alangarad ading ko. Kat sapay kuma tamaano samti amin dito eh. Apay ngay akas to'y matal na. Ha, apay kaday, kabsat punso. Awan matgaya man ti maapit tayaw. Pinuros da amin ang abunga dagiti mulak anatang. Huwan nga agpaiso. Awan mo't tanti makita nga uray may sabo nga dagiti karabasa. Kun nagbase nagbati abo nga dagiti tarong. Sigurado adagiti manan grupo ti tulisan tinang poros. Iso nga awan apulos tinagbate. Ay, talaga nga ibusan dati pasensya tayo. Un nga raw kapsat. Gungundawayan da tayaw na. Gaputa amuda nga awan gaway tayaw. Huwan nga rod kabsat. Kat anyang arudan nga ay. Agawid tayo kaden. Awan mo't laang maapit tayo. Ay, uwenen Ay, mabiit man laang kabsat. Hintaman kita anti-fish pant ko. Ang mga nunang baniit dapayan kadagiti tilapia. Ay, uwan nga agpaiso kabsat. Umay kan, mapanda kitaan. Makapaladingit mo't day tapasamak tatang. Ay, uwan nga raw na nakaw.
No nga ta, agpatulong tayon iti kapulisan. Inaramid tayo matdaytan, idi pa'y laeng. Ngam, ada ka di napasamak, anak ko. Awan, Ha? kanarigat, anak ko. Saan basta-basta. Nang nangruna, tadi tay ammo, no asino tituduan tayaw. Ngam tatang, kakaasi tayon. Ar-aramidon dalatan ti kayat da kada tayo. Kas itinakunak, anak ko. Napatpatag tibiyag tayaw, ngam dagit titarakan tayaw. Ha? Uwan, anak ko. Tinapatag, di da tayo dangran. Rafael, adayo tinakaiturungan ti imatang mo. Kwa, manang? Ay naading ko, ibagam kadilatan kanyak. Amangan no matulungan ka. Amok, adda makagapo no apay akasta ka. Pampanunotak lang ni Nana Lourdes. Ha? Wan manang. Jak tinungpal ti karikan kwa nang agsingsing petak. Kan ingkarikan kwa nang agsubliak. Amok nga urayan na ti panagsublik. Anya? Ingkarikan kwa nang agsubliak. Apaman ama ipatungpal ko ti planok. Ngam. Jak amo no kaano. Kan di na amo. At ipanagibales ko gayam ti plan-planwak. Idi pimanawak iti lugar mi. Maawatan ka, ading ko. Kasta akmat iti. Aglalaok ti marikriknak. Ngam iti panaglabas ti aldaw kantawan. Jak na pupuutan. Aging gaan na irwama kon ditoy. Kasta ka di, manang? Wan, ading ko. Basta ti kanayon ko nga ibaga. Agan-anos ka. Taaddakan ditoy. Luning-neng, anak ko. Rumwarta dito'y balaya. Apa yung tatang? Maururam ti bantay. Katamangan numakadanon dito'y. Humaykan. Anya? Ala, rumwartaan, anak ko. Wan tatang! Mabit lang, anak ko. Agbati ka pa dito'y. Tamapanak ijay balay dananam nga iska. Kaslan nakadanon ijay ti uram. Ha? Wan nga agpaiso tatang! Sige, anak ko. Agbati ka pa dito. Tamangan niya ti mapasama ka ni nanam nga iska. Nasaya at nakarwar ka iti kalapaw mahukab sat iska. Kunaklakit din niya tinapasama kan ka. Ay na, awanan kabsat. Nauram ti kalkalapaw ko. Kasanuak pa yun ita. Di mon panunutan ti kalapaw mahukab sat. Tinapatag, kat nakapanaw kay jay. Ngam kasanuak pa yun ita. Pangalaak na iti kagawaak. Kan kasano amang rugi akmanan. San aday tati pagparikutam kabsat iska. Agtitinulong tayo. Tapno addamanan pagyanam. Ay, kabsat punso. Ala, kabsat. Mapanta pa ijay balay. Barang saan ang nakadanon ijay ti uram. Awanan, nauraman ti bantay. Tinasakit. Nairaman pa iti kalapaw dagiti kakailyan tayo. Ay, huwin garod malasang ko. Parikot ko garod ti kalapaw ko. Kasanuak pa'y itaan. Ala, di ka nagladingit, nana. Ano sa nyo pa'y laang ti makipagyan kada kami ita? Tawan pa'y pagyanan nyo. Ay, huwin abalasang ko. Katagyaman ako unay kada kayo. Unay mo't ngaminan dagita at tao. Talagang awan sir-serbida. Awanan da iti asi. San abali balasang ko. Tinapatag. Si bibiyagak pa'y laang. Uwan nana. Da ita tinapatag. San abali. Taamin anapukaw kada tayo iti pan nakauram ti bantay. Kat masukatan tumatlaan. Kastoy ti biyag ditoy, Rafael.
Urag lemlemeng tayo. At dalatamat panawan tayo nga agragsa. Wan ngagpeso, kaigme. Husto matkit di Tapno mapadasan tayo mat agragsak. Wen, Rafael. No adda maparte, adda. Isong agraragsak tayo mat sagpaminsan. Wan, kaigme. Ala. Dito'y kayo pa'y. Tamapan ko kitaan, dagiti agi pulpulpog, iti kalding. Wan, kaigme. Anya ngay tirik nam itaaging ko. Naragsak ka kadi iti pan nakauram ti bantay. Wan manang. Pag nakman dagiti tao nga awanan asi. Agiaman ak unay, gapu iti panang pasang bayo kanya, kabayatan ti kaawan ti kalapaw ko, kabsat. Awan anyaman na kabsat iska. Agkakalugaran tayo. Iswarong banglaang agtitinulong tayo. Huwag matkit di Ay, nalagan tirik na kita. Gapu tada simbang bayak akalapaw. Huwan kabsat. Katsapay kuma. Tasaan na maulit pa'y tinapasamak. Huwag nga rod, dakkel aperwisyo kada tayo tinapasamak. Huwan kabsat. Katipagyamanan tayo. Katsibibiyag tayo pa'y laang. Madudog ti pusok amang kitkita iti bantay anauram tatang. Uray asino anak ko. Saan amaragsakan iti napasamak. Mainayon pa'y dagiti nauram at tarakan kan mula tayo. Ay, di tay amaw. No nauram, wano inalada, anak ko. Nagadalak kumalaangan iti kinapulis. Tapno adda maaramidak kadagita mapaspasamak. Anya, Nakapagdesisyon akong tatang. Agpasentro ak inton bigat. Tamapanak agpatulong kadagiti nasken a pagpatulungan. anya, Awanan ti makalapad kanyak tatang. Talaga nga agkamang akon kadagiti kapulisan. malapdan nga ta ni Tata Punso ni Luningning nga agkidaw iti tulong. Papagayam, di uliwayan adenggan, ti tuloy ti makalawas a serye tayo itaan na paulwan. Karsel, dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Ernaline Liwan. Kan iti direksyon ni Virgie Peclay. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Tinapalabas, nakikapang ni Rafael kadagiti rebelde. Insuro da daytoy ang makirangat, aging gaan adal na. Makariknamat iti iliw iti nang ipatagkan kwa na, anin na Lourdes. Ngam binagaan ni Ella, ang mairwam tumatlaang daytoy. Iti may sang aldaw, nauram ti bantay, kat nauram amin ataraken kan mulada. Isuan nakapagdesisyon ni Luningning, nga agpatulong kadagiti pan nakabagiti lintag. Itagagayam, denggan ti tuloy ti serye tayo itaalawas a napauluan. Karsel, dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Awanan ti makalapad kanyak tatang. Talaga nga agkamang akon kadagiti kapulisan. Ngam anak ko, ang mga nuad-adda apare ko ti ipaay na dayta nga aramidem. Kan may sa, amom ka day ti pagkamkamangam. Ha? Anak ko, saan asinsinan akalaban dagiti rebelde? Kasapulan ti umno a panagsagana. Isu apang nga asim kuma, di ka agdardarasudos. Ala, uwanan tatang. Agyaman ak no kasta anak ko. Maawatan nak kuma.
Tadyak mat kayat ang maisagmak ka. Sapay la kuma. Tama kapag panunutin dagiti tattao anang ipabalod iti day di amak. Numakita dan anauram ti bantay. Ken numakita da nga awanan dagiti taraken ken dagiti mulada. Wan nga rod ading ko. Ngam sigurado. Agladingit to dagichay. Kurang pa'y dayta analakam da. No ikumpara iti nalakam dagiti inosente at tao anaparigat da. Sa bagay matkiti. Ngam insapasap mong tiguram ading ko. Husto lang dayta. Tapno agnakam damat. Talaga anap nun ka iti sakit tinakam ha. Wan manang. Gapotadyak malipatan tinapasamak iti amak. Maawatan ka ading ko. Ngam sapay la kumata dumteng to ti aldaw ang mapunas amin a sakit tinakam mo. Kat agtal namat ten ti panunot mo. Sapay kuma, manang. Ngem panagkunak. Salama pasamak dayta. Inton magunod kon ti hustisya akal kalikagumak. Tatang, sigurado kayo kadi anak kapanawon dagiti kalaban nyo. Wan anak ko. Nga magtalinad kayo pailaang dito'y naglamangan nyo. Tamangan no adada pailaang dita nga agbasak-basak. Tatang, Rumwar kami anak ko. Tagpaliiw kami. Narigatin ti agtaltalaklatan. agan-anad kayo kumatatang. Amang ano maisagmak kayo. Di na kami pakadanagan anak ko. Adumot kit di dagiti kakadwak. Da kayo ti rumbang nga aganad. Iswadi kay rumrumwar. Uwan tatang. Bilinam dagiti kakadwam. Taure nagtalnan ti aglawlaw. Saan tayo nga ammo? Nuad dapay laang dagiti kalaban iti aglawlaw. Uwan tatang. Ado tinadangran kada kayo kakadwa. Naskan nga agpaimbag kayo. Tasublian tayo dagiti nakalaban tayo. Wan, kaig mi. Uray si ka, Rafael. Panagkunakat saan pa'y nga umdas ti kabaalam iti panakirangat. Tamay sa ka kadagiti nadangran. Wan nga rod, kaig mi. Agpapigsa kayo amin. Tarumaot tayon tumanan. Kaig mi. Agsubli tayo kadi adagos ijay. Saan pa'y, Rafael? Napudot tayo pa'y lang iti dayjay a lugar. Amok, asagsaganaan dati pa nagsubli tayo. Ha? Kan maysa. Amok nga do ti kabalan ti leader da. Iso naabak tayo. Ngam patsak, makabawi tayong tumatlaing. Saan tayo ngamin na nakasagana iti husto, kan saan tayo aninamnama, alumabanda. Tatang, kabaulan nyo mo't gayam aparmor kan dagiti kalaban. Narigat ti basta agtaltalaklatan iti kabaalan anak ko. Kan maysa, di tay ammo, no nairanranalaang anabaalan mi ida. Tatang, Kan maysa, amangan no basit da arim maot. Isungawan ti gaway da. sa bagay mo't ket di ah. Kabaalan mi nga agpayso ida anak ko. Ngamawan matinatay kadakwada. Isu anak ko nak, anapig salat ta ti persa ti grupo da. Balsen tayo, dagiti taga San Nicolas. Ikaro dati panang dangranda kadagiti kakadwa tayo ite. Nakasagana kayo kadin. Jak hayat, nga dumanen ti madangran kada tayo. Isuanas kan, nga agalibtak kayo. Magudwa ti grupo. Kat sika, Rafael. Sika ti mangidaulo iti maysa grupo. Sakmat iti maysa. Kabaalam ka din, Rafael? Wan, kaig mi. Saan akas karina ti agbalin amang idaulo kadagiti kakadwa ading ko.
Iso nga gananad ka iti iraraot nyo. Wen manang, agyaman ak unay. Diya ka mo na sumurot kami wano saan. Iso abilbilinan ka. Si putam anaimbag tigaraw mo ichay. Wen manang, agyaman ak iti panangisakit mo kanyak. Imbilang kan kaskabsat ko, ading ko. Iso adyak kayat ama isagmak ka. Kasta akmat manang. Diyak kayat nga dadakes ama pasamakan ka. Gaputan nalag antirik nakan ka. Iso nga agan-anad ka kumamat, manang. Wan ading ko. Sikati nakarik na ak iti pamatag timay sa akabsat. Iso asapay la kuma. Tadi ka agbalbaliw kanyak, manang. Dahito yan ti ibagbaga kabsat iska. Nasken nga agridam kuma dagiti umili. Tapno kanayon tayo anakasagana. Wen garot kabsat. Di tayo napakpakadaan. Rimmaut damanan. Ay, Adumanan ti inala da atarakan tayo. Ngam ti nasakit. At dadagiti umili anadangran. talaga asanda nga agsarsardang. Diyak amuno apay akas tawya. Amangan no kayat da sa kupan ti San Nicolas. Nalabit akasta, kabsat. Hanggang saan amabalin. Di tay itulog. Isu nga ilaban tayaw, tikarbangan tayaw. Ado ka talaga tinadanglan dito eh. Saan asinsinan ti inkwentro idirabi eh. Wan nga rodlo ningning. Sige, tumulong ta mga sikaso kadakwada. Ta isulaang ti amok ama itulong tayo kadakwada. Gama, agamakag. Amangan no adada lang dito yung aglamlamang. Saan mo't siguro, Rowena? Na yan ti kastoy. Makapaladingit. Ngam, awan ti mabalin tayo. Ayos, nagbaligi tayo! Nagbaligi tayo, kakadwa. Saan tayo anapaay? Nabalan tayo ida. Gapuday ta iti kinalaing yo amakirangat. Jak impagarop nga agbaligi tayo, kaigme. Takasla aduda, idi madama tirangan. Uray aduda. Saan da tayo akabaalan? Sa bagay mo't kit di kaigme. Day tayo ibagbagak anaskan nga agsanay tayo anaimbag. Tapno mabailan tayo amin. Dagiti makainkwentro tayo. Wen nga agpaiso, kaigme. Nasken nga aginsayo tayo lata. Tapno ad dapay alumaing tayo. Wen, Rafael. Saan tayo amapnak? Iti kabailan tayo lang. Wen, kaigme. Kat agyaman nak iti panangisuruyo kada kami. Ala, aginsayo kalata, Rafael. Tasikan to ti sumublat kanyak iti pwestok. Nagmayat nagpaangin dito'y pagtugtugawam, ading ko. Wen manang. Iso dito iti pagtugtugawak no kasta ajak makaturog. Apay di ka pa'y lamapan maturog. Rabiin Saan pa makaturog, manang? Adda nga aming pampanunutek. Anya mananday ta. Ti masakbayan. Anya nga tatigasat nga agururay kada tayo. Agnanayon ka di natalgad tayo ditoy? Saan da tayo nga ta atiliwan dagiti pan nakabagi tilintag? Diyak ka mo, ading ko. Diyak masungbatan day ta sa lutsod mo. Ngamsapay ko ma, taag na nayon anatalgad tayo ditoy. Rafael, amukon no asino ti dadaulo ijay San Nicolas. Ha? Dengga manaimbag ti ibilin ko. Ingkay alukoyan day jay alakay amang ibingay kadagiti sa Nikwana. Ado ka diti sa nikwaday di alakay, kaigme? Wan, iso adumawat tayo kan Kuana. Ngam kasano no di nakayat. Padasan niyo pa'y akasarita, Rafael. No saan nga umanugot?
Mang panunot tayo iti sa bali awagas. Wan, kaigme. Urer ba ti kayo pa'y laang ti kalapaw tatang? Siyak laangan ti mapan ijay uma, no saan anasaya at tirik nayo. Sigurado ka kade, anak ko. Uwan tatang, kabaalak. Ala, uwan man nga rod. Tanay, kasla sa bali at talaga tiriknak. Iso nga rod nga ginana kayo pa'y laang. Tanarigat matlaang no pilitan nyo ti bagayong agtrabaho. Wen, anak ko. Kahit uray dyan nalagaan laang at trabaho ti aramidem ijay uma. Uwan tatang, agiro utak laang. Kan ilipas ko ti panagmulak iti laya. Adapay ngamin dyan saan ko na imulay di kalman. Ala, wen na anak ko. Kataganad ka kandi ka unay agpakarabi eh. Uwan tatang. Nakasagana kayo ka din, Rafael. Wan, kaigme. Alang arod. Intayo danunen day jay alakay ijay umana. Wan, kaigme. Laglagi pam dagiti imbilin ko. Tulungan na ka mga lukoy kankwana. Wan, kaigme. Alukuyin tayo. Tano at da ibingay na. Datayo matlaang ti mairanod. Wan, kaigme. Apay nga intulok mo nila ang luningning ti mapan ijay umayaw kabsat punso. Saan na bale, kabsat? Agawid to matla adagos. Anya nga min ayati mapan naaramidan ijay. Mapan na kano ilepas ti panagmula na. Kuyug ko ma. Nga madimat ngamin tiriknak. Ay, madanag anak para kan iluningning. Sapay babae. Saan aman ano ti anak ko, kabsat? Sana bale. Ta sumuro takto intun aldaw. No sumaya at tiriknak. Ay, di mo ipilit kabsat punso. Ang mga no kumarumot day tarikrik naam. Ha, San abale, siya kunti mapan ijay umayo. Siya kunti mapan mangkita kan iluningning. alaman nga raw kabsat. Kat agyaman ako na eh. Kaigme. Kaslag may samat ti tao ijay papanantayo nga uma. Wan nagpaiso, Rafael. Agtuloy tayo kadipay, kaigme. Wan. Amanga no isuday tajay lakay. Wan, kaigme. Tapno saan amasayang ti umay tayo dito eh. Ala. Abungutan yo anaimbag dagita ropa yo. Tapno saan da tayo amabigbeg. Wan, kaigme. Agyaman na. Nalpas matlaangan ti panagmulak. Agawid akon, tayo nakitaan ni tatang. Naimbag nga oras mo. Sino dagito eh? Naimbag nga oras mo, kunak. Di ka madanagan. Tadida kan anuan. Naimbag nga orasyo. Sino kayo kadi? Sa dino ti ayan ti amam. Apay kadi? Kan, anya ti masapul yung kada kami iti amak? Anya pa'y ti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan adenggan ti tuloy ti serye tayo itaalawas ang napaulwan. Karsel, dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Ernaline Liwan. Kan itimot direksyon ni Virgie Peclay. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Tinapalabas, agpatulong kuma iti kapulisan ni Luningning, ngamlinapdan ti amana. Dimtang matial daw ang nagrarangat dagiti rebelde, kan dagiti tagasan Nicolas.
Kat ado tinadangran kadagiti grupo da kaime. Isuan na lagip da ti agibalas. Iti may sangal daw. At da masidag kan niluningning iti umada. Ita papagayam. Denggan ti tuloy ti serye tayo ita alawas ana paulwan. Karsel. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Ha? Sino kayo? Kan apay anak kaabungot kayo? Sa dino ti ayan ti amam. Diyak amo. No kasta. Ibagami ti amam, ta ibingayan na kami iti sa nikwana. Anya? No di na kayat, at da mapasamak kan kuwana asaan anasaya. Sino kayo kadi? Kan apay daw dawatan nyo ti sanikwa ti amak. Sana naras ka na mamuam na sino kami. Ala, agawid kan, kat sumurot kami kan ka, ijay balay nyo. Amo kadagiti tulisan man ang dagijay tatang. Kat, hanya ti inaramid da kan ka. Awan mo't kit di tatang. Ngam, imbagada nga ibagak kano kada kayo. Nga ibingayan nyo kano ida iti sanikwayo. Anya? Wan tatang. Itala ang amakitak na di alakay. Panagkunak. Iso day ti pangulo da. Nalabit nga iso, anak ko. Nakariknak iti panagbutang itay tatang. Ngam, inturturod ko tinakisarita kadakwada. Imbag man, tadi da kainan anaw. Saan mo't ket di tatang? Ngam, iso day ti kunada. Ibingayam ka no ida iti sanikwam. No di mo kayat nga dadaka sa mapasamak kan ka. Talaga saan da nga agsarsardang. Ngambayam, tasyak to ti makisango kadakwada. Agan-anad kayo tatang. Taditay amo no anya ti adday ti panunot da. Kan saan tayong amo no anya ti plano da. Anya ti makunayo kakadwa. Nung atarautan tayon ti San Nicolas. Nakasagana kayo kadin? Wan Pangulo. Nukas tangarod. Rumaot tayo inton rabii. Mabiit lang ang kakadwa. Denggan nyo kumapay ti singasing ko. Ala. Ibagam no anyamat ti kapanunutam, ela. Panagkunakit saan nga umdas ti panagsagana tayo arumaot. Aguray tayo kumapay iti umno a panawan. Anya ti makunayo kakadwa. No siya klamay sa panagkunak kat talaga akurang pa iti panagsagana tayo. Saan pa'y nga umdas dagiti armas tayo? Day tapay ti maysa. Iso ano mabalin? Saan tayo kumapay arumaot, Pangulo? Kan may sa, awan pa iti umno arason, tapno rumaot tayo. Iso nga umayo nak iti singasing ni Manang Ela. Agyaman nakakadwa. Tadimngag kayo iti singasing ko. Kaigme, mabalin ka diti agdamag. Anya dayta, Rafael. No diyo tagidaksen, mabalin ka di amamuan. No apay akaslan na dagsen ti darayo iti lakay adaw-dawatan tayo iti sanikwa. Talaga na dagsenterik na kenkwa na Rafael. Gaputamok nga iso ti commander dagiti soldado ang nakaengkwentro mi idi. No kasta, adda nakaengkwentro yu idi a soldado, kaigme? Wan, Rafael. Nga malas dalang gaputadidak na parmek idi. Ngam, apay ang nakaengkwentro yu ida, kaigme? Gaputa rinaot mi idi ti maysa nga ili. Adi mi magustuhan ti paganurutan da. Ket nakakaasi dagiti pamilya mi amarigrigat. Isuan na panunot mi langen ti lumaban. Kaigme? Siyak lang ti nakalasat.
Isu naglimengak iti adayo a lugar. Agingga nakabiro kak iti kabarbaro a grupo. Agingga nakadano nak ditoy, ket naamwa ka ditoy gayam nga ili, ti ayan dayjay apunso. Ngem, apay adiyo pinarmak adagos, kaigme. Gaputa kayat ko aparigatan pay nga umuna. Tapno marik na matirigat nga impalak amna kada kami. Kastagayam ti makagapo, kaigme. Ita, maawata kon. Wan, Rafael. Amin nga adda ditoy kat addaan nalidam anapalabas. Kat makilablaban da para iti masakbayan. Nakarecoveran ti bantay anauram idi Rowena. Mayat manan ti tubo dagiti kay kayo kan ruot. Mabalin manan apang ipasturan kadagiti tarakan tayo adingwan. Wan nga rod. Nakaay-ayat apoy buyaan. Sakit nagado ti tumatayab. Wan nga rod. Kastoy kumalaangan ti biyag tayo. Makarecover tayon iti saam kan sipngat a mapaspasamak dito'y ili tayo. Ay, jak amo no kaano agpatingga ti kastoy. Kasla saanan ngagpatingga ti kastoy a pasamak iti biyag tayo. Agnanayon siguro a kastoyan. Di tay mapukawan iti namnama luningning. Adan tulat ta masirayan tayon to tilawag. Jak amo Rowena. Jak amo no anya ti masakbayan nga agur-uray para iti ili ti San Nicolas. Rafael, sumurot ka kadagiti kakadwa tayo amapa ni jay San Nicolas. Wen, kaigme. Ingka alukuyan ni Punso amang ibingay iti San Nicuana. Ket no di na kayat pangtaan yumanan. Alain tayo kumaamin na sa Nicuana, sakbay, apagtalnaan tayo. Kaigme? Katkas itinakunak iti, inot abalsen tayo ida. Tapno marik na damat tiriga taan narik nami iti. Kat iraman tayo ti San Nicolas, tanwag baligi tayo. Datayon ti sumublat ngagyan ni Jay. Wen, kaigme. Tapno sumaya at mati panagbiag tayo ijay. Naku namon, Rafael. Isungay pamuspusan tayo ti amin. Tapno maagaw tayo ti San Nicolas. Anya ka di ti masapul yaw. Tata, imay kami dito eh. Tapno makisao kada kayo itinalapat. Maipapan iti anya. May papaniti ka na yun nga ibaga dagiti kakadwami. Amang ibingay kayo iti San Nicuayo. No diyo kayat nga adda ti saan anasayat ang mapasamak kada kayo. Ladingitag barok. Ngamawan ti adu asa Nicuac. Isong awan ti maibingay ko kada kayo. Anya? Umanay laeng a pangalaan mi iti kanan may iti anak ko. Ti suksukayan mi adaga. Isu apang nga asiyaw. Tasardengan na kami kuman ariribukan. Anya? No kayat yaw. Ukudan yu laangan ti may sa atarakan ko akaldeng. Kan mang puros kayo iti bunga dagiti mulak a prutas. Ta isulaang ti mabalin ko nga ibingay kada kayaw. Ala, idanon mi iti pangulo mi tinaybagayo. Ket agyaman kami iti itedyo kada kami. Agyamanak. Ket namnamaag adi na kami kumanriribukan. Umanay mat kumanda ito, pa nagsasarita tayo. Kasla kayat ko abukawan dagiti napan ijay balay mi iti kalman, Rowena. Apay ka di. Agasam. Imay damanan inalokoy ni tatang amang ibingay iti San Nicuana. Anya? Talaga amaruruda kon Rowena. Nagtantana nga klaang. Gaputa agamakak. Amang ano pagaramidan da kami ti dakers.
Kat, anya ti ko na ni Tata Ponso. Kinuna na anak ko rapay kami laeng. Kat awan ti maibingay na kadakwada. Ngam agpilit dalat ta. Anya? Inukod da pa'y ti may sa akalding mi. Kan nagpuros da kadagiti prutas. Ay, nalabos da talaga. Ngam saan laada kayo ti pakapaspasamakan dagita. Amin tayo. Ngam, kasla ni Tata Ponso ti kanayon da maranaan. Diyak nga rod amo. Diyak amo no mairanran na lang. Wano talaga agagagaraan da. Ay, Ngam, amom, ada nadlaw ko. Diyay may sa kadwada. Kasla ubing pay. Kan nagtaar. Singkit ti matana. Iso tinadlaw ko adagos. Gaputa nakaabungot da. Kat ti matada laang ti makitkita. anya? Juan, Jack ilibak. Sabali tinariknakan kwa na. Ha? Uy, laglagi pa ma. Saan tayo nga am mo dagi jaya at tao? Juan, amok day taruwena. Ibagbagak laang matkan ka tinariknak. Talaga siguro aranget ti kayat dayjay alakay. Talagamat ngayon baga nang awan ka no ti maibingay na. Kaig me. Nung at rautan tayo latan. Saan pa'y, Rafael? Tapno malakam namat ti rigat. Da kayo ti makamo, kaig me. Basta di tay idainggaan nga alukuyan. No kasapula na butbut ngen tayo ida, aramidan tayo. Juan, kaig me. Iso atulungan na, Rafael. Tapno agbaligi tayo. Namnamam deta, kaig me. Naimbag nga orasyo, tata. Da kayo manan. Juan, tata. Tao may manan damagan. No addan mabalin nyo nga itad kada kami. Kas iti na ibagak ide kada kayaw. Nakurapay kami laang. Kat awan ti maitid ko kada kayaw. Tanakurapay kami laang. Kas makita yo mat. Kalkalapaw laang ti pagigyanan me. Agpili kayo, tata. Mangtid kayo. When no adadakas ang mapasamak kada kayo. Uray anya pa'y ti ibagbagayaw. Awan ti maitid ko kada kayaw. No kayat yaw. Tilaangan biyag ko ti alaan yaw. Tapnumap na kayaw. Kabsat istong. No adaman bilang saan anasaya at mapasamak kanyak. Di yu kumabaybay anti anak ko. Anya? Wen, kabsat istong. Da kayo lang tinamnamaag amang kita kenkwana. Tauray balasa ngayon. Kasapulan na lata timangkit kita kenkwana nukas pangarigan. Ay, si kamet kabsat punso. Anya ka din day ta asasawam. Hindi tayo amo ti masakbayan. Wano ti masungad nga aldaw, kabsat. Iso akayat ko nga ibilin ti anak ko kada kayaw. Bayat anasapa pa eh. Mala, uwan kabsat. Hanggang di ka kumagsaw iti kasta. Tawan ti dakas sa mapasamak ken ka. Agyamanak, kabsat isto. Aniya? Kasta manan timbagaday di alakay kada kayo? Juan, kaig me. No kasta nga rod, agsagana kayo. Tarautin tayo itamat laang. Sigurado kayo kadi iti dayta, kaig me? Juan Rafael, naibusan ti pasensya ken kuana. Alangarod kaig me. Ibaga kadag iti kakadwa. Juan Rafael, di nagayam patpatsen dagiti bagbaga tayo ken kuana, ha? Kat, kaano nga rod ti iraraot tayo, kaig me? Iti kabiita na panawan. Saan tayo nga ibaybayag pay? Juan, kaig me. Ala, agin sayo tayo manan. Tay saganaan tayo, ti iraraot tayo.
Umadanin ti panangisayang kat tayo iti plano tayo. Kontra iti San Nicolas. Kang runaan dayjay apang lakayanda. Wen manang. Nga maapayakas la di ka makait na ading ko. Awan da ito manang. Ibagam kanya, di ka madanagan. Jak idandanon kadagiti kakadwa tayo. Simple lang matkit da ito abanag, manang. Anya nga rod dayta. Nakitak ti anak dayjay alakay. Sa balit na nariknak, idi nakitak. Anya? Jak ilibak manang. Nakariknak iti pan nakakonsensya. Ken asi kadakwada. Ay, Apay nagsinhay kayo? At ka di parikot? awan ading ko. Normal la dayta amarik na tayo. Nang runa, no addalat ta kinasaya at iti kaunggan tayo. Ngamkas iti nakunak. Addakan iti daytoy a grupo. Isungawanan ti maaramidam. No di sumurot iti amin apagan nurutan ditoy. Ken amin abilin dagiti leader tayo. Wan manang. Kat namnamak adi mo ibagbaga ka dagiti kakadwa tayo ti imbagak. Wan ading ko. Namnamaem dayta. Apay ngay, rabiin, gamawan pa ni Tatang. Sakit nakapigpig sa titudo. Wan nga rod lo ninghing. Imbag tayo malatiwak dito'y kalapaw yo. Iti kasta, adakadwam. Wan nga rod, katagyaman na ka. Madanagan na ka talaga. Italaang anarabyan ni Tatang. Amang ano inururay na ako maksutitudo. Imposible. Oray nakapigpig sa titudo. Agawid adagos dayjay. Madanagan na ka talaga, Rowena. Agkalma kalaeng. Sumangpat tulat ta ni Tatang mo. Madanagan na ka talaga. Nakarkarukot ng nagkuti saritaan da idikan ni Tata Istong. Nga niya? Bilbilinan na ni Tata Istong. Ano adda kano daka sa mapasamak kan kuana. Di na kano baybayan ni Tata Istong. Anya? Wan, kasta timbilin na. Isuwag lalaok ti marikrik na. Kan mapampanunot ko ita. Ay, makapadanag matayta. Pangasim, kadwan na. Mapantag kamang kada Tata Istong. Tasapulan da kuman ni Tatang. Kabsat punso! Ayan mo! Pangasim, tasumungbat ka kumanwad da ka dito'y kabakiran! Anya katan tinapasamak kan kuana. Uy nga rod, italay nga napasamak da ito'y. Wan nga rod kabsat. Isa madalagan una ay jay balasang na. Bakit di ata mo na tinararamid na kat nagpatulong nga dagos ka na tayo? Wan nga rod. Ay, imbag ka na pigsaak pay laeng. Kat kabailak pay ti sumursuraw dito'y kabakiran. Wan nga rod. Mala, ijay ti pagturungan tayo kakadwa. Mabit lang kakadwa. Kasla tao jay nakadasay iti day jay abanda. Wan at may saw, kabsat Istong. Ay kakadwa, asiggan tayo. Kitain tayo no asino day taan nakadasay. Asino, tinakita daan nakadasay. Papagayam, di uliwayan adenggan, tituloy ti serye tayo itaalawas anapaulwan. Karsel, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Ernalyn Liwan. Kanitimot direksyon ni Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami iti ingkay Panang Tarabay.